Nakemeg ti duwang individual kalpasan ti nayuswat a drug by bus operation, babaen kadagiti na pagtitipon a pwersa ti pulisya iti sitio Gisaed Barangay Cabcaburaw, San Juan, Abra, pasado alas 6 idi Malem Kalman. Naaktuan nga gilaklako ti mapapati a Shabu, dagiti agkayong agtawen ti 30 ket maysa, residente ti Barangay Tagaytay, San Juan, ken agtawen ti 38 akayong na ket residente ti Corimao, Ilocos Norte. Narekobre ti dua a sachet a mapapati a naglaon ti Shabu as subject ti by bus operation. Naala iti kotda ti dua nga heat sealed transparent plastic sachet, tunggal maysa agdagsen ti nasurok 5 gramo, ken sumo total agbalor ti nasurok 70,000 pesos. Nabayag nga man iti operatives mi kadagitoy lang naalsi pumimot ken natilida. Naala pa iti ikotda dagiti non-drug evidence. Maibilang dagiti dua nga street level individual ken tulak ti legal a droga. Kunati pulisya, original a target da ti 31 ti tawen na, ken saan da aninamnama akadwa na ti kayong na. So bale sir, may sala talaga ti target yo? May isa lang, ma'am, di nagkandak kami iti on the spot nga by bus operation. Duwa damat gaya mi jay. So nga parang one shot with two birds na kunada. Taga Corimao. Daytoy ket naikamang ditoy Barangay Tagaytay. So nga dayjay no adala ang supplyan na ditoy. Malpas agawid met lang di Corimao. So ti source na Ilocos Norte. So bale sir, ni taga Tagaytay ti source na ni kayong na. Ni kayong na. Ibilang met ti pulisya adakkel a balay ti panakatiliw dagiti duwa a drug personality. Sumango dati reklamo a panaglabsing ti RA 9165 when no Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Jessica Boreta, Balitang Solid North.